soir, une valise bleue dans le cabinet noir. Donnez-la-moi. Monsieur, silence, la fête est finie, ma fille. Je ne veux plus vous voir sans ma valise. L'aventure m'excite. Voici où le voyage est sur mes yeux incomplète à carode à la Taylor Made. À notre cousin. Que la nuit, je me lève. Non, oui, lève-toi, maman. Rien ne te presse. Monsieur, taisez-vous, ma fille, taisez-vous, taisez-vous. Je le veux. Quand c'est une surprise, pas un mot, tu sais si, ni de ce que valise. Seigneur, mon Dieu,
je partis, je grand pas, je partis, partis, partis pour mes amours nouvelles. C'est ainsi qu'il réunit son foyer, ses amis. C'est ainsi qu'il réunit son foyer, ses amis. Son portrait, son portrait, sa belle, sa belle, son portrait, son portrait, sa belle, son belle, c'est ainsi qu'il réunit son foyer et ses amis. Confirmez-moi cette nouvelle. Votre Villers est très laigue, a-t-il abandonné sa tombeau ni trompette, comme le dit votre soubrette. Les domiciles conjugales, c'est Sportsman est un animal, comme tous pareils, brutal. Mon bonheur sera sans égal. Thank you.
trahison que trahir la femme entre toutes parfaites. La coupable est votre soubrette. Je l'ai caché ma passion. La rue déserte s'offre 11 évolutions. Je venais vous donner cruel, trop honnête, votre quatrième leçon de bicyclette. Ah, m'excuse. Au cousin de madame, Alexandre Rameau, quel trait. Qu'il entre, bonsoir, adieu. Que ce cousin de moi-même inconnu avec son visage tout nu. Thank you.
je serais en vous. C'est ma vie, c'est idiot, se paye ma tête de l'amour. Alex, mais dites-le-moi, je t'ai rêvé un jour. Je me suis trop fait, tu n'es pas là. L'infidélité en nombre de déjà commence. Tu vois, un trou dans mon silence. Il voit le soleil et les vêtu de sa barbe fleurie, faut-il que le mari soit fou. Aux hommes heureux s'expatrient, moi je ne m'aime avant je Chaque cinquième du seconde doit naître un éternel amour. Un éternel amour. Depuis Adam jusqu'à ce jour, chaque cinquième du seconde doit périr un mortel amour. Un mortel amour. Comme à chaque printemps refleurissent les arbres que l'on aurait cru desséchés, les cœurs qu'on aurait cru de marbre retrouvent le goût du péché, retrouvent le goût de la vie. Voici venir le soir, armé du crinet. Contre Alexandre II, Armande s'est blottie. Nouvellement heureuse, elle s'est endormie. De son bonheur, sa conscience ennemie accueille un rêve affreux. Punition du ciel. Amen.
Tu enlèves-toi de l'autre côté. Pour l'occasion d'amour nouvelle.
Ce que dit le proverbe. Le proverbe dit jamais deux sans trois. Le mal est fait au mât de S à Sèvres. Ils ne font en plaindre qu'à toi. Depuis que dans la marchette, avec toi je pêchais, par ta chambre, à la chaise, j'entendais la main blanche, un geste d'amitié. Au rythme de danse subtile, ma chaise nous en glissa. Glissez dans mon automobile et vous êtes nous glissant. Et à vous dans le passé. Et d'ailleurs le geste hiérarchique, le enfant d'elle, le colchic, le lèvre, l'oublier, le rose trémière. Vous devoir, vous êtes enlevé. Ophélie, c'est vous que je lève. Je rêve, je rêve. Hélas, cette poète amoureux témoignait là de peu de compétence. Il ne faut pas se fier à la femme qui dort.
déjà vous trompe. Cela vous trompe encore. Marie, bénissez votre sort si vous n'êtes trompé qu'un songe. Un songe? Devrait-on s'inquiéter d'un songe? Voici l'aube, le rêve fuit sans bruit, le conseil que porte la nuit dans le cœur d'Armande se glisse. Le fabuliste a parlé d'or, on est au fond du précipice dès qu'on met un pied sur le bord. Qui veut beaucoup d'amour. Tiens! Bonjour! Moi, sans être parti, vous êtes de retour! Quelle est cette phrase imbécile? Alexandre! M'amour! Je suis heureuse.
puis en dire autant. Je joue, hélas, un triste rôle. Monsieur Oscar! Il attend un instant! Pardonnez-moi, ma chère, je viens prendre de nouvelles d'Alexandre. Oh, vous m'avez étrangé, quelle date vous faites? Certes, je suis une femme honnête, mais j'ai pitié de vous. Merci, merci, sans doute Alexandre est parti. Saurez-vous jamais parlé? Quelle est cette étrangère que la votre antichambre hier j'avais croisé? Voilà, soupçonné, jaloux, c'est très bien, monsieur. Je ne vous dirai rien, que grand enfant vous êtes. Donnez-vous-le, pauvre amoureux, pour que les hommes aient si clair. Sortez en jetéo pour parler latin. Allez, ayacta est. S'il fait doux ce matin, venez, Armande. Eh bien, eh bien. Qui nous dit jamais deux sans trois. Il ne faut pas tenter la femme la plus sage. L'oiseau qui chante dans sa cage, laissez la porte ouverte, il rejoint le bocage. Amant, soyez prudent. Marie, soyez subtil. Soit-il.